Tšau, meil on jäänud nüüd sellel hooajal veel üks ja viimane võistlus ja selleks on Riia, mis on siis FIA Drifting Cup. Enne seda me oleme nüüd auto käinud kõik üle, kontrollinud, poltšek on tehtud, õlid, filtrid vahetatud ja nüüd on jäänud vaid 2-3 asja, ütleme niimoodi. Meil on vaja veel kokku pakkida, meil on vaja kontrollida, et filtrivahetus õnnestus ja kolmas asi, meil on vaja, ja tegelikult me pole seda ka, ma ei tea ise ka seda, kontrollida auto ajalugu. Nii et kõigepealt lähme kontrollime filtrivahetuse õnnestumise üle. Ma ei tea, kui teil on mingeid paremaid mooduseid, kuidas te neid kontrollite, võite kommentaaridesse teada anda. Järgmine asi siis, mis meil on vaja teha, mis mind tegelikult ennast ka väga huvitab, kui ma selle auto ostsin, siis ma ajalugu ise ei kontrollinud ja kindlasti kui sa ostad uue auto, siis on väga lihtne. Mine Car Verticali, saad enda auto ajalugu kontrollida. Ja vaatasin ka mina, panin Car Verticali VIN-koodi sisse ja mis ma siit näen? Näen siukseid huvitavaid asju näiteks. Et läbisõit on, see auto on siis 2003 aasta mul ja see läbisõit on 15 kilomeetrit. Ehk siis just kui auto pole kunagi ülevaatusel või kuskil services käinud, kus oleks siis läbisõidu märk maha jäänud ja kahjus ei ole, mis on päris hea. Ehk siis ta on, kui ma selle auto ostsin, siis ta oli ka väga-väga silekere. Ja üks huvitav asi, mis siit veel välja tuleb, on see, et see auto on originaalis olnud parempoolse rooliga, aga mina istun vasakpool. Ehk siis rool on ümber tõstetud. Ja teiseks on see, et see auto on, see on lihtsalt huvitav fakt. See auto on originaalis 330 bensukas ja see auto on ka 3-liitrine, aga siin kindlasti ei ole see sama mootor vahel, mis ta oli algselt, aga siin on siis stroker mootor. Kui sa paned VIN-koodi sisse ja hakkad auto ajalugu kontrollima ja sealt ei tule mitte midagi välja, siis sa saad krediiti, et kontrollida järgmist autot. Nii et kindlasti enne auto ostu hüppa carvertical.com, pane kood sisse Randalu, saad 20% alla või selle video all on description link. Ehk siis kui sa klikid selle peale, siis ta viskab sind kohe õige sooduskoodiga, paned VIN-i sisse ja need auto ajalugu. Ja nüüd ongi kõik, järgmine samm, auto on korras, kontrollitud, paneme asjad kokku ja kütame Riia poole, nii et teiega näeme juba seal. 45 osavõtjad, 33 erinevat riiki, siin on Jaapanist, Lähis-Idast, Brasiiliast kauged kohad ka, kõik on enda autod siia lennutanud. Selleks ürituseks, mis FIA on hästi siukene reguleeritud, siin vaadatakse sul kõik, et auto oleks vastavalt regulatsioonidele. Me puhtalt läbisime kõik ilusti ära. Autod kaalutakse siin ja siin on veel niimoodi, et siin on siis kaaluklassid ja olenevalt kuhu su auto siis, kus su auto kaal maandub, selle refi laiuse pead siis panema. Siin on maksimum on 265, millega võib sõita. Ja meil ongi 265 ja mis meil on uut, on muidu ta on tegelikult just kui kõik sama. Ta on Sestino 265, see sama, millega me sõidame ka Mastersile 285 ainult. Aga siia on nüüd pandud äärtesse, on rohkem mustrit pandud ja karkass on teine kui varasemalt. Ehk siis just kui teooria juttude järgi peaks natuke kauem kestma ja pidamine peaks olema lõpuni välja ühtlasem, et ta ei kulu äärtest siis ennem ära. Aga seda me näeme siin trennides, et tegelikult see rada on nagu niivõrd pikk. 2021, kui me viimati käisime siin, siis minu võistlus lõppes Jack Shanahani vastu, kus ma panin viimases kurvis seina puhtalt sellepärast, et ref sai otsa ja ei jagunud 2 ringiks. Ühesõnaga, anname teile tagasisidet, kohe hakkavad meil trennid, me oleme grupp A-s ja vaatame, kuidas, muidugi me head vastust kohe kindlasti ei saa, sest et väljas on siiski on külm, rada on väga külm, et esimesed ringid on nii või naa kindlasti libedad ja kohe täit tõde ei saa, aga proovime ja hakkame otsust minema.
Пацан лайф. Пацан, блядь. Pärnik on puuri pannud, aeg on ees. Igati pidi oli patt, aga ega see niit ka hea ei olnud, ta juba tuli esimesest kurvist tuli no-go'sse. Mis see ref tegi, kas tundsid lõpus, et läks libedamaks ka või? Kusjuures vahepeal grippis ära, väga huvitav oli siukene nagu kestis, siis vahepeal oli libe ja siuke erinev, vaatame, mis see muster teeb. Chase oli täitsa mõttetu, et see, kes siin, kelle taga ma chase'isin, ta on teinud 2 ringi siin üleüldse, et ühesõnaga see läks nimine nahka. Liid oli siukene, et rada on külm ja suht libe. Ja lõpust viimast 3 kasti ja kurvi. Noh, kurvi sa näed, aga neid kaste maas ja neid jooni ei näe. Et ma pean vaatama, siin on koonused ka pandud, ma pean hakkama neid sihtima, muidu sa nagu enam-vähem tead ja näed neid kaste. Alguse osa on teada, alguse osa on okei. Nüüd tuleb seda viimast. Ja rehvidega on ka niimoodi, et neid ei ole. Noh, praegu ta on ikka slick, ega ta ei kesta ja need 2 ringi ei olnud mingid perfektsed ka. Mekaanik ütleb, et rehvid on otsas. Aga õnneks see kestab nagu selles mõttes, nagu ütleks, see on ülinormaalne, хороший rehv raisk. No kestab nagu selles mõttes täitsa nullini ära vaata. Aga silda on ikka vaja natukene krutida. Näha on, et liiga palju see kämber on. Ja isegi näed, vaata, kui sa siin vaatad, kuidas, kui see kandiline ja kui see sujuline, vaata, näed. Et see osa rohkem võtab. Et meil on vaja natukene krutida. Ühesõnaga see kolmnurga kast perfektne, täpselt äärekivi ääres ei olnud mingit kusemist ja pussimist. Trennid on siis, oota, tänaseks ongi kõik meil või? Meil rohkem ei olegi. 5 ringi saime teha või? Chase'id olid kõik mõttetud. 2 korda sõitjad ütlesid, et neil auto ei tööta, et jäta vahe sisse ja ära roni lähedal, et ei taha siin täna lõhkuma ka hakata. Ühesõnaga jätsime heaks vahe sisse. Ja liidid läksid ka iga ringiga paremaks. Ja isegi Kaspar kiitis mind viimases liidis, et see oli midagi uut mulle. Mul tekkis kohe seda motivatsiooni rohkem. Kiitsin selle pärast, et äkki lõpuks saab hotelli, kus saab hommikus ka süüa. Hommikusööki või? Jah. Me käisime vaatamas täna seal hommikusööki. Vaatamas, ja see on ainuke, ei, me käib vaatamas. Raha. Ainult vaadata saab hommikusööki. Me lugesime õhtul menüüd. Ja siis hommikul tegime sinna Statoil. Nii, kvalifikatsioonipäev on meil käes siis, reedene päev. Külmad hommikud on, nagu näete, kindlad on käes. Teeme siin line-upis, tulime pargend mitte varem, teeme lihased soojaks. Külm on nahe vahel. Õnneks ilm on jälle ilus. Alustame treeningutega. Natukene on vähem aega treeninguteks kui eile. Aga ma usun, et saame siuksed mõnusad 4-5 ringi teha. Ja eile meil oli hea põhi oli all. Väga midagi ülekandeid settinguid muutnud ei ole, et see, mida me tegime Mastersil, nende samade settingutega oleme ka siin, et see toimib. Ühesõnaga jah, hakkame samamoodi jälle otsast minema ja vaatame, kuidas treeningud lähevad.
see pani ka peaaegu välja, nägid või? Ei näinud, ma olin siin tagapool. Ma lihtsalt nägin, et sa olid 4 autopikkust maas ja siis sa tagant lihtsalt kadusid ära. Ja ta oleks peaaegu reepidesse pannud, ta lendas täie hooga sinna poole ja siis ma ehmatasin ära, panin blokki ja... Ma ei tea, mis toimub. Eile oli jumala hea sõita ja praegu on jumala kehv sõita. Ma ei saa aru praegu üldse. Nagu auto käitus eile palju sujuvamalt, palju mõnusamalt, nagu istus käes. Praegu nagu võitleb. Teeme lipedamaks, äkki on gripi juurde nii palju. Rehv on ka otsas, ei saa kuradi järgi enam. Aga nagu ma mõtlen just eile nagu kui sõitsid, kõik on nagu sujuv, auto istub käes. Ja täna ta ei istu käes. Kurat, ma tulen kõik korrad, ma olen selle esimese kasti ilusti välja joonistanud alati. Äkki seal teed siis esimese poole vahetuse valel ajal, et läheb kõik valesse kohta? Ma ei tea. Tänane treeningpäev, täielikult maa kantud. Hästi kehva trenn oli. Et igal ringil midagi... Ühesõnaga eile nagu auto sõitis, eile istus auto käes. Ja täna millegi pärast täiesti risti vastupidi. Et eks me nüüd kontrollime, vaatame, mis ja kuidas, mis need amordid teevad, mis need sillad teevad. Aga jah, siuke, ei tea, ei oskagi öelda, mis oli või mis juhtus või miks nii, aga mis oli väga huvitav. Oli hommikul, me olime esimene, kes peale läks ja ma võtsin nagu teadlikult tagasihoidlikult, sest et siin on väga külm ja hommikul oli kaste maas. Mõtlesin, et et rada on nii veina libe, et kannab välja ja rada oli nii gripi, et ma nagu ei jõudnud mitmesse kasti ja ma ehmatasin ära, ma ei saanud nagu aru, mis toimub, et kuidas ta nagu nii gripi on. Vaatame, kui on vaja, teeme mingid muudatused ja ega nüüd ongi kvallid, et jah. It is what it is. To everybody, so we see Oliver Randalo from Estonia coming up next, one of the best Estonian drivers out there. And of course knows this track as well, really well. Trying to get through all of the outside zones. Doing it quite solidly right now. One more transition left for the Estonian driver. How close will he be at the wall? He is there really close from the beginning. It's a really interesting corner because... and 80 points! Stabiilselt. Ei, praegu oli nagu sõita oli parem. Et ütleme suhteliselt eilne tase. Et nagu stabiilselt. Ei olnud kastidest või? No ma võin hakata algusest peale. Ma vaatan järgi. Ütleme niimoodi, et kui oleks... Ma vaatan järgi, ma ei... Driftmaster standard, siis ma oma peas olin siuke 70 algus. Ma vaatan ära praegu. Võtame oma sõnadega ka nüüd sõidu kokku, kui ma olen selle kvalli ära vaadanud. Autos tundus, ma olin paaris kohas sügavamal, aga reaalsus oli see, et siukene... Ma olin kastis sees, aga võiks olla nii palju sügavamal. Siukene 2 kasti, mis mulle endal autos tundus okei, aga ikkagist. Koht, kus saab lihtsalt improovida. 80 punkti okei on. Kindlasti sihime rohkemat. Siinsed punktid, vaadates neid sõite, siis Masteritsi tase siin ei ole, et nii kõrged nad ilmselt selline ei tule. See selleks, meie paneme ikkagist, anname endast parima. Üks kurv, mis oli see kõige viimane kurv, see seina äär, et see tuli mul siin kvalist oli kõige paremini välja, et trennides mul seda nii hästi ei tulnud. Et selle üle mul on ka hea meel. Kivi on südamelt ikkagist. Hingelangus, jah? Jah. Võttiski kokku ennast. Unbelievable! Ma ikka päris palju, mõnikord kuidas... Sul on ka sponsor Sul on ka sama jope või? Tere! Joo, tere! Jah,
või võtsid minuti? Ei ole mul sponsor, ma ju ostan õli ja siis öeldi, et võta jah. vaatame kaltsakas. Ära külmeta. Oo, teres või? Juba teed tööd või? Jah. Mis see Kaido seal lõub nüüd? Kaido lõks mul taga, tule ära. Täitsa kurdi hull vend ikka. Tere! Sind ka! No Ott, meie valmis või? Mul ei ole tegelikult ju üldse ülesandeid. Kus Sibul on? Super Mario? Kedagi pole? Sibul on Mustangiga, jah? Siuke jooksik. Jooksik, pagulane. Mustangman. Pagulane. Rohkem ei lähene. See on Jaako. See vä? Kui sa oled Randalus vähemalt 3 aastat töötanud, sa saad tööauto omale. Et nagu... Nii, vaikselt. Ja. Tahad äkki sellega minna või? Kujutad see ette, mul on talvekas olnud kangem kui see. Kangem või? Ja see ei liigu üldse. Ja vaat seda, sama mis Randalu need, tule vaata, kus uks lahti käib. Nagu sul olid 36-l. Tule vaata teist. Näed, tõmbad seda kurdi nööri juppi. Sama nagu need kingavaelad ju. Silt. Täiesti lamp. See on täpselt sama, mis mingi vana Passat. Korviistmetega Passat. Randalu, Estonia, one of 2 Estonians this weekend here in Riga. One of 2 Estonian drivers. I'm sure he have lots of Estonian fans coming. Really wide line in the first corner. A bit too wide, we could say. And here gets it right up until the curb. And now the technical stuff and great driving by Oliver Randalu. The first corner was, I think, as same as in the first run. A bit over the top, but otherwise fluid, solid, beautiful run there by Oliver Randalu. See oli okei. Üks seinaarde minek oli nii palju ei voodud, aga muidu oli hea. Tublin. Paar kohta, kus ma ise tunnen, kus sügavust, aga tead, see tuleb ülekand. Mul on käik on otsas ja kui ma paneks käiku juurde, siis mul ei kesta ref. Ei, no ülekannet juurde veits. See on nii räigelt kerida, see on mähkida. Ma ei tea, ma arvan, et ta läheb suht kergesti. Ma ei tea midagi, kas Kaido paneb. Ei, ma usun, et see oli parem kui esimene. Oli küll parem. Oli küll jah, aga punkti ei tea. Ei tea. Poiss teab. So he betters his score, 84, puts him up into P8. Väga hea sõit oli. Ma arvasin, et see on ikkagist mingi 90. Mul on ametajt. Kuidas ta... Üks kast ainult jäi kaugeks. Ei no see eelviimane. Ja seal panid ratta üle. Ratta üle panid. Jaa, aga siin vaatad osad, kes panevad rattad üle ja asjad saavad mingi 92. Ei jah, natuke sai vähe, aga... Ja ma olin suht kindel, et see on mingi 90 alguses. Kusjuures, kui ma nüüd sõitu tagantjärgi vaatan, siis ma arvan, et seal oleks võinud isegi rohkem punkte saada. Ma ise hindasin seda siukene 80 väga lõpp, võib-olla siukene 90. Aga okei, me oleme praegu vist mingi 9. ja 10. Nii et me oleme kindlalt sees. Mis me veel muudame, mis me teeme? Me vahetame ülekande ära. Me proovime homme tandemites, kas see nüüd toimib või mitte. Et ühesõnaga meil see rattakiirus saab otsa, siis poolevahetused peavad toimuma tänu sellele hiljem ja väiksema nurgaga sõitma. See on puhtalt sellepärast, et seda refi säästa. Me proovime korra nüüd minna natukene teistpidi, et me lisame rattakiirust juurde, grippi juurde ja niimoodi, et äkki ta ei jõua liiga palju üle kerida ja vaatame, kuidas see toimib. Et siis meil ongi homme treening on selle jaoks. Kumb variant paremini toimib, selle jätame. Ehk siis kumb peale 2 sõitu, kummal variandil siis rohkem on refi järgi. Ma arvan, et muidugi mitte kummalgi, aga ühesõnaga. Kvalipäev tehtud, vaatame varsti lõpevad kvalifikatsioonid ära, kes meil esimeseks vastaseks ka tuleb, seda veel ei tea. Tänane gameplan on siis lihtne. Lõpuni välja, hommikused trennid hakkad pihta, aga siin öösel sadas vihma ja rada on märg. Nii et ma olen grupp A-s, ma saan kohe märjaga sõita. Päeva peale vihma ei näita, peaks ära kuivama. Aga esimene vastane on teada,
sest oli Taani, Norra, Nissan S13, M50 mootoriga, see on hea. Esimene lähme siis liidi. Trennis veel Kaspar vaatab, kuidas ta sõidab. Ja paneme mingisuguse plaani strateegia paika ja hakkame sealt teha. Save, aga täitsa mõttetut trenni teha siukse kurdi ilmaga. Ja ma panin seal esimeses ka kohe, või läks pikaks, ma seivisin seal ka ära. Aga siin on kogu aeg kuiv või libe, nii et... Mulle tundub teine käik on putsis. Ma arvan, me peame taiti ära vahetama. Kaido helista Jakole ruttu. Teine käik tegi häält, esimene, kolmas need ei teinud. Aga kui teil läks sisse nagu? Sisse läks, aga ikka vastik hääl on järgi. Vedas, aga noh, kõrinaga. Ühesõnaga, saime teha, me saadki ühtegi ringi teha. Esimene ring me liidisime, rada on worst conditions ever, ehk siis ühesõnaga kuiv ja märg ja esimest ringi saab teha. Teise ringi saime poole peale teha ja kui ma lükkasin teise käigu, hakkas räige kahin või siukene kõrin hakkas kastist pihta. Esimene, kolmas need ei teinud häält ja ühesõnaga ma tean, mis see viga on, sest ma tegin talle eile liiga. Ma ühe korra vahetasin käigu liiga nõrgalt ära. Nende kastidega on ikkagi see, et sa pead käigu sisse panema, mitte rahulikult. Vahetasin käigu liiga nõrgalt ja ta jäi sinna kahe vahele, ta hakkas kõrisema. Ma panin uuesti käigu sisse ja siis oli okei. Aga see oli ikkagist enough, et talle liiga teha. Pärast ma tšekkisin, vaatasin, et okei, kõik käigud olid lülitasid sisse, häält ei olnud. Aga nüüd tekkis hääl sisse, et ikkagist haiget ma talle tegin. Aga õnneks meil on gearmotiivi varu sequential kast olemas, nii et poisid võtavad praegu alt ära, paneme uue asemele. Kai eest ära, kiire! Lõpuks ometi on kasu ka, et seda on kaasast tassitud terve see hooaeg. 2 korda on tegelikult kasu olnud, sellepärast et Saksamaal osteti see käest ära ja nüüd läheb endal vaja. Lõpuks ometi on kasu, et kõik see mant on kaasas. Siia on vaja see adapter panna. Saad teada, kes oled? Vahetame ära mjölisena. Pärast ei olegi tibul. Davai, lähme sinna, vahetame. Nii, käigukast ilusti vahetatud, jõudsime ilusti täpselt selleks tseremoonia ajaks siis, top 32 tseremooniat siin. Käisin korra seal metsa vahel proovimas ka, et kõik ilusti töötaks, käigud lülituksid ilusti. Nii et sellega on kõik hästi ja ongi, tseremoonia on ära, väike intervjuu siin ja hakkab top 32 pihta. Et ega me trenni tegelikult siin teha ei saanud, aga nähes, mis konditsioonis see rada oli, see oli libe märg, siis ega see väga meile midagi ei oleks andnud ka. Jah. Not front, Eidsmo Sand following. This is a big battle for advancing on to top 16. Nice initiation by both drivers as they're coming through the first corners, flying through the track. We see that Oliver Randalo has the speed going against the curve, really wide line. Eidsmo Sand trying to keep up, hasn't got that speed, but now in the slower part of the track he can maintain and he can come a little bit closer, get the proximity down there, and that's what he's doing. Eidsmo Sand and Randalo without fault, going against the wall, going close to that, over the line, Oliver Randalo and Kasper Eidsmo Sand in the... Ta jäi sust alguses mingi 3-4 auto pikkust maa, ehk siis ta on aeglasem. Ta oli põhimõtteliselt sirg esimeses kurvis,
aga ma arvan, et seda päris nulliks ei panda. Ehk siis olen lihtsalt lähedal, aga suruma ei pea. Ehk siis niisugune mõistlik chase ühesõnaga. Ei ole vaja üle pingutada, aga ära maha käia, aga ta on natukene aeglasem küll. Olgu. We go, Randaloo chasing, Kasper leading. And the bonnet is flapping all over the place, but still Kasper initiating already. Nice angle there, Oliver Randaloo chasing him pretty close there. Yeah, we can hear Kasper's car there at the rev limiter already. Cleared. Could have gone a bit more wider, still Oliver Randaloo chasing. And what a big angle by Kasper, and Oliver has nowhere to go. And nice save by Oliver actually, and of course but we have still one to go as we have the results coming in. It's Oliver Randaloo, Estonia gets the win. No nii, esimene sõit tehtud. Korra oli tegelikult üks ongelma. Kui ma liidis startisin, läks teine. Ühesõnaga me peame natuke seda paremini adjustima. Teine korra hüppas välja, ma sain kohe järgmise käigu kolmanda peale. Ja sõitsin terve raja kolmandaga lõpuni, viimases kurvis tänu sellele ei olnud enam teise käiguga on seal hea sõita, kolmandaga juba on niisugune vägistamine. Ja ega ei olnudki midagi, jah. Ühesõnaga me adjustime natuke teist käiku, selle saame paremaks. Liidi või chase'is, kui ma juba tegin, siis ma juba teadsin, kuidas seda paremini tõmmata. Ühesõnaga muud ei olnudki, ta tegi eespinni ja see otsus oli juba siis teada. Muidu selle ülekandega on palju parem sõita. Hoog on palju rohkem, kiirem on. Et ma arvan, et me jätame selle ja küll me kuidagi hakkama saame. Meid ootab ees top 16. Eestlase vastu Frederik. Chase'ime ennem, mis kohati ma arvan, et siin on isegi parem, sest see refi kulu on liidis, on hullem ja teoorias peaks see olema parem, et chase'id ennem ja siis liid. Et vaatame, kuidas see toimib. Eelmise sõidu me tegime liidi ennem ja chase'i siis. Meil oli 2 kurvi jäänud, aga ref oli täiesti otsas. Nii et vaatame, kuidas niipidi toimib ja eks sealt edasi. Et nagu ikka, run by run. The first part of this battle is Strelkov, Randaloo, 2 Estonians here in Riga, Latvia. Good initiation by both drivers, really close. They both trust each other really well. And what a run it has been right now to the first corners, and really close, like glued to each other, both drivers, Strelkov and Randaloo, the best of the best from Estonia. And now a few corners left on this battle, really lots of smoke, lots of proximity. What a nice run, we love to see, and then it is into the wall by Randaloo. Strelkov with a mistake previously as well. No ta läks seina, ma panin ka järgi, ruttu 5 minutit. Kas boks on valmis, ruttu kõik asjad üle vaatama või? Me oleme valmis, palun räägi mulle, mis sul täpselt vaja on, mis sul on? Video pealt oli kõks suht õrn, nii et pange plaadid külge, vaadake visuaalselt üle. Kõrvalistuja poolne 100 ja esimene mõlemad käisid seinas, et need üle vaadata. Let's go! Lükka sisse see haistab. Tahad veel? Ei, rohkem ei lähe. Ta ei lähe rohkem. Mõõtke eest. Mõõtke eest kokku juks. Lasen alla ära, keegi all pole. For sure, Randaloo out front, Strelkov will be chasing, and they are both on the initiation. The 2 Estonian drivers really close to each other. What a great battle we have before us, and nicely done. The transition coming onto the grandstand. Both drivers pushing, both drivers going, giving
the best they can. Randalo up front, Strelkov chasing them. Let's hope this battle will end better than the first half that they did previously. Right now, on to the last corner, on to the wall, and we see side by side two Estonians, Randalo and Strelkov, doing their best. What a run by the two Estonians! And we have the result, and the winner is Frederic Strelkov. Ma nägin, kuidas ta reaalselt, ma näen, kuidas ta läheb seina. Ja see ehmatas mind ära, muidugi ma võtsin maha, ma ei pane hooga järgi seina. Jaa, aga sa olid nii kaugel selle. Kui sa oleksid olnud lähemal, et sa oleks sinu... No ma saan aru, jah. Sa praegu olid nii kaugel, et ma lugesin selle sinu peale. Ja lähemal olnud, sa olid tema peale. FIAL on meil päev õhtasse saanud. Top 16 sõit Frederic Strelkovi vastu. Otsusega rahul ei ole puhtalt sellepärast, et siis kui me chase'isime, me sõitsime tagasõites, sõitsime viimases kurvis seina, sest et eessõitja liikus ka seina roolilis olles. Ma nägin, ma sain aru, et eessõitja läheb seina ja sellest tuli minu ettevaatlikkus, et ma päästaksin selle olukorra ära. Ja eessõitja on moving clipping point. Ehk siis ma läksin tema jälgedes, tema järgi läksin samamoodi seina. Ma üritasin seda juba varem ennetada, et see olukord ära päästa, aga ei olnud enough ja see juhtis meid ka sinna betoonseina. Me sõitsime esimese tagaotsaga seina ja võtsime 5 minutit, kontrollisime kõik üle ja läksime liidi tegema. Liidi asjad kõik olid ja chase olid sinnamaani olidki head, kuni see seinakontakt tuli. Kohtunikud ütlesid, et see oli siis meie viga. Me arvame ise vastupidi ja kahjuks nii see on. Kindlasti oleks ju edasi tahtnud minna, et ühesõnaga jah, murumaik on kindlasti, aga pakime nüüd asjad kokku. Meil veel korra oli mõte, et võtame homsest sõidust ka osa. Nii, mis meil siin toimub, peremees? Ühe mündi võid sõit vastu, kõik pakkus, miks kõik ei jutu? Mis meil siin toimub? Meil toimub see, et kas me registreerime ennast homseks Baltikumi sõiduks ja me oleme nii 50-50, kuna meil on rehvide ja kütusega on niisugune nipa-napa piiri peal ja me ei suuda ära otsustada, kas me sõidame või ei sõida, nii et 2-eurone münt otsustab praegu. Kull ja kirja. Mis see 2 euri on kiri või? Ma arvan, et see on kiri, jah. See on kiri ja teine on kull, nii et see otsustab. Ja kui kull tuleb, siis ma sõidan sinu auto ise. Kumma sa valid, jah? Okei. Ta valis kirja juba. Et kiri on mis asi? Sina sõidad ise enda autoga. Ja kui... Sina ära aja keeruliseks, jah. Kiri siis jääme. Kiri siis jääme. Kull siis... Koju. Iska hästi kõrgele. Kull. Ära kinni püüa. Oota, kiri oli jääme või? Jaa. Kiri oli jääme. Kulju. Koju. Yes! Ma viska... Koju. Kuule, laen autot, ma sõidan ise ära. Ei ole hullu. See on 3. Oota, see ei olnud siin donation, eks ole? Annab siia. No aga see on, me ei suutnud ära otsustada. Ma arvan, et siis... Martin on priiessi. Ikkagi tuleb 2-3 mündivise. Üks 3-le. Selge, hakkab pakkima. No pakime ära siis. Mis see on õiglane? Üks väike medal ka käed. Mis medal see on? Sinu medal. Nations Cup. Eesti 3. koht. Ahah, näed sa. Ma ei teadnudki, et see siukene asi ka oli. Ühesõnaga, Nations Cupi 3. koha saime. Ahah, ma arvasin, et okei. No väga hästi. 2 peale kokku, piisas mingisuguse poodiumi. 2 peale kokku. Hea töö. Hea töö. No näed, aga ikkagist medaliga lahkumisi. Okei, näeme järgmistes seiklustes. Veel ei tea kus või mis, aga siis aeg näitab. Tšau.